Dans la première décennie du XIXe siècle, jusqu'au milieu du XXe, on assiste en France au triomphe de l'esprit colonial. Alain Rouchiot, spécialiste du colonialisme français, évoque ainsi l'existence d'un parti colonial dont l'idéologie pourrait être ainsi résumée, selon lui, par « l'homme blanc détient le savoir, il émet la pensée, il crée la civilisation ». Ils ont lutté jusqu'au matin, hurlement de rage, corps à corps sauvage, les chiens ont eu peur des lions. Ils n'ont pas pris la position. Oh là là là. Il s'agissait pour ce groupe de légitimer la politique coloniale, les campagnes militaires, et valoriser la puissance de l'Empire. La chanson, comme véhicule de ces préjugés, contribue à répandre l'imagerie coloniale. En effet, même lorsqu'elle est fredonnée sans autre visée que celle de la distraction, il n'en reste pas moins que les paroles sont transmises et se propagent. Bizerte la connaissait, Arbiloubia, couscous, barca. Fleur de figuier, on l'appelait, barca, couscous, Arbiloubia. C'était une cigarière, elle était à droite de ses... D'après Thierry Maricourt, la fonction des ritournelles est d'obscurcir la réalité lorsque celle-ci est déplaisante et de lui substituer une harmonie nouvelle et factice, en fait totalement inaccessible. Moi tout faire pour te plaire, toujours. La cuisine, la vaisselle, Ainsi, la chanson coloniale est truffée de clichés réducteurs, insistant sur la bêtise, le cannibalisme, la paresse de l'homme indigène et se nourrissant des fantasmes que suscitaient les femmes indigènes. C'était une cannibale qui mangeait les chaises, les buffets. C'était une cannibale qui bouffait tout ce qu'elle voyait. Il eut comme vêtement un costume rouge éclatant. Elle lui dit c'était épatant. C'est bien plus joli que le costume de ton pays. Le petit négro répondit. À la Martinique, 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 c'est ça qui est chic, c'est ça qui est chic. Pas de veston, de col, de pantalon, simplement un tout petit caleçon. Elle alternait les genres, chansons réalistes, sentimentales ou fantaisistes, comiques ou grivoises, tous les répertoires sont représentés. Au début du XXe siècle, la chanson coloniale se transforme. Elle ne célèbre plus la conquête, mais elle véhicule désormais l'exotisme, voire l'érotisme. De grands noms de la chanson du XIXe et du XXe siècle se sont prêtés à l'exercice et jusque dans les années 50, des airs de rumba, de cha-cha-cha ont accompagné ces textes racistes ou porteurs de clichés sur les autres. La nuit et le jour, on ne pense qu'à danser Biguina Bongo. Demoiselles vont dans la danse, les mamies attendent. La décolonisation signe la fin de la chanson coloniale et peu d'artistes, après cette période, oseront ressusciter ce genre car la plupart de ces chansons, dites d'humour, suscitent désormais un certain malaise à leur écoute. Parmi les Sénégalais qu'on fit venir pour la revue, jour du 14 juillet, se trouvait la chose est connue, un grand gaillard à la peau noire.